Architecture design is a problem-solving act. Problem generated by site constraints, problem generated by functional requirements, and problem generated by climate and technical challenges. But these problems and challenges are also the opportunities. And a good design is the one that solves this problem the best. Hi there, I'm architect Sundeep Khatri, currently working in Copenhagen, Denmark. And today, with the help of my master thesis project, we'll walk through a design process to solve these problems. My master thesis project was Mediatheque. It's basically a multi-purpose building with library, auditorium and gallery and cafe. The vision of the project is to create a space for learning, interacting and relaxing. Here I saw the design process chosen for the project. But remember, design is not a linear process, rather integrated one, where you can go through and through different steps. Don't hesitate to go back and repeat the steps if you are not ready. I hope our small effort will help you in your design process. Thank you. Keep creating. Hi there. Design is a problem-solving act. Problem arises from the site context. Problem arises from the human interactions. And today, we are going to learn a design process that will help us solve these problems. I'm architect Sundeep Khatri. I'm currently working as an architect in Copenhagen, Denmark. I did my master's from Aalborg University in Denmark. And today we are going to use one of my thesis project as a reference to understand the process. The design process which I have used in the project is called integrated design process. Integrated design process. Unlike linear process, where you have a linear connections between different steps from start to finish, in integrated design process, between different steps, one is allowed to come back in different phases. It doesn't go from one point to another point in linear fashion. For example, in integrated design process, the basic three phases are analysis, sketching, and synthesis. Analysis, from when we get our program to when we do our presentations, analysis is the first phase. In the first phase, analysis comprises of site analysis, climate analysis, and case studies. Sketching is basically concept developments and studying of possible ideas. And the final synthesis is detailing and calculations. So the idea is when we have the program and we have done all the analysis, it helps us to understand the problem and the requirements. So once we understand some problems, we start sketching, creating concepts and studying ideas. But then we can always allow to go back and do further studies
which can give us further ideas and further concepts. So this is the prime difference between integrated design process and linear design process. So once you have the ideas, and then you start detailing. But while detailing, sometimes you can go further back to create further concepts and keep on going in the loop. The good thing about this is you are always allowed to go back and change your design when you have more information. Because design is a problem-solving act. So this system helps us to understand your problem much better. The project I'm going to take as a reference today is my thesis for my master's, and it's a Mediatheque. The reason I took Mediatheque as my thesis project was I was inspired by the functions and how the spaces can be used as the connections and as a social melting pot in a city. Basically, Mediatheque is a kind of a library for the media items. And the project, in my case, is more like a multi-purpose spaces. So it has a library spaces for learning, auditorium and gallery spaces for interaction, and restaurant cafe spaces for relaxing. So basically, the idea is getting from learning, interacting to relaxing. So the prime requirement from the project is how to correlate between all these functions. One of the first steps in the design process is understanding the program. Programs basically means the requirements from the client. What are the functions to be put in the design? So in my project, a Mediatheque, my idea was not to have just a library space, but also an interacting and relaxing space. So the basic chunk of these spaces are, first one, library, where there are the stack of materials and people can lend it and study there. The second part is auditorium and gallery, where people can interact and express their ideas. And the third one is cafe and restaurant, where people can relax and as a place to meet each other. And the first challenge of the project is how do we make a connections between them? How do we make a connections between the users and the functions? After we have an understanding about the program, the next most important part is understanding the site context. The site for the project here is in Aalborg, close to Limfjord. Fjord is a water bodies very close to like a river, but it's like if there is a two chunk of land masses, then and there is a water bodies, especially sea or ocean, and those water bodies are connected with a water inlet, then these are called fjords. And our site is very close to, actually very near to the fjord
in Aalborg, and it is one of its main features which we try to use in our design. Another main important steps in analysis is understanding about the climate. Climate plays main important in the designing as building a shelter for people from the climate. In this case, our site is in northern hemisphere. That means the winter are long and summer are short and mild. That means we will try to gain as much sun in the building as possible. Analysis को next step भनेको चाहिँ case studies हो. Case studies basically भन्नुपर्दा त्यस्तो प्रोजेक्टहरु हुन् जुन हामीले गर्न खोजेका छौं र अरु कुनै आर्किटेक्टले पहिल्यै गरेर सल्भ गरेका छन् र basically we are trying to understand how they have solved different issues. र यसमा मैले सबभन्दा पहिले लिएको प्रोजेक्ट चाहिँ आर्किटेक्टो इटोको सेन्डाई Mediatheque हो. यो actually it's one of my favorite projects also. यसमा आर्किटेक्टले के गर्न खोजेको छ भन्दाखेरि he's just trying to understand how to interrelate between different function. र यसमा simple एउटा box, clear box जुन चाहिँ vertical functionहरु छन् र जुनमा चाहिँ vertically different tubular accessहरुले कनेक्ट गरेको छ. यो प्रोजेक्टको मेन फिचर्स भनेको चाहिँ यसको ओपननेस हो र त्यो अचिभ चाहिँ कसरी गरेको छ भन्दाखेरि all the structures हामी यहाँ स्केचमा देख्न सक्छौं, all the structures are holded by the circulation areas. Your tubal from circulation area is also structural area जसले चाहिँ different levels हरुलाई होल्ड गरेर राखेको छ. यसले गर्दाखेरि internal spaces, large open internal spaces हरु क्रिएट गर्न सकिन्छ, which is one of the requirement for the project. And अर्को कुरा चाहिँ के छ भन्दाखेरि यसको ग्राउन्ड फ्लोर, डबल हाइट ग्राउन्ड फ्लोरमा चाहिँ रेस्टुरेन्ट राखिएको छ र यसको ओपनिङ चारैतर्फको ग्लास वल्सहरु यदि ओपन गरियो भने यो भित्र र बाहिरको राम्रो इन्टर्याक्सन गर्न सकिन्छ. इट्स लाइक अ गुड इन्टर्याक्सन बिट्विन इन एन्ड आउट. हामीले स्केचमा देख्न सक्छौं जस्तै यो हाम्रो ग्राउन्ड फ्लोरमा हामीले रेस्टुरेन्ट राखेका छौं भने अब यदि यो वरिपरिको ग्लास फसादलाई हटाइदियो भने र यो आउट र इन बिचको राम्रो इन्टर्याक्सन हुन सक्छ र इट्स मोर लाइक ब्रिङिङ out inside, like bringing nature inside. Study को लागि next project मैले लिएको छु George Pompidou Center by architect Renzo Piano and Richard Roses. यो building को main features भनेको चाहिँ र यसको लागि यो धेरै फेमस पनि भएको थियो. It was like path breaking when it was done. Features भनेको चाहिँ bringing all the structure जसले चाहिँ बिल्डिङलाई होल्ड गर्छ outside and the big open spaces inside. हामीले यो पिक्चरमा पनि देख्न सक्छौं जसरी नर्मली हाम्रो बिल्डिङहरुमा चाहिँ स्ट्रक्चरहरु इनसाइड बिल्डिङको भित्रपट्टि हुन्छ र त्यसलाई हाइड गरिएको हुन्छ. त्यसले गर्दा ठूलो वाइड ओपन स्पेसेसहरु क्रिएट गर्न सक्दैनौं. तर यसमा चाहिँ आर्किटेक्टहरुले के गरेका छन् भन्दाखेरि बिल्डिङलाई हाइड गर्नुको सट्टा अल स्ट्रक्चर्सहरु बाहिर राखेर बिग ट्रसहरुको सहायताले ठूलो ओपन स्पेसेसहरु बीचमा क्रिएट गरेको छ जसले गर्दाखेरि कोलम फ्री स्पेसेस भित्र एटेन्ड गर्न सकियोस् र यो वान अफ एउटा रिभोल्युसनरी ल्याइदिएको थियो यो आर्किटेक्चर डिजाइनमा किनकि यो भन्दा अगाडि जहिले पनि स्ट्रक्चरलाई
हाइड गर्ने कोसिस गरिन्थ्यो र यसले चाहिँ फङ्सन लाई मोर इम्पोर्टेन्ट दियो र फर्मले चाहिँ फङ्सनलाई फलो गरेको छ केस स्टडीको लागि नेक्स्ट प्रोजेक्ट छ जोन उड्जोनको उड्जोन सेन्टर र यो बिल्डिङ पनि अल्बोकमै छ भेरी क्लोज टु द साइट जहाँ हामीले डिजाइन गर्न गइरहेको छौँ र यो बिल्डिङको मेन फिचर्स भनेको चाहिँ अन्डरस्ट्यान्डिङ द क्लाइमेट एन्ड द लाइट र त्यहाँको हार्स नेचर डेनमार्कको वेदर भनेको रियली हार्स हुन्छ विन्टरमा एकदमै हार्स हुन्छ र स्पेसली होइन यो बिल्डिङ चाहिँ फ्योर्डको साइडमा वाटर बडीको साइडमा भएपछि त्यो यसले विन्टरमा एकदमै हार्स क्लाइमेटको फेस गर्नुपर्ने हुन्छ त्यसले गर्दाखेरि आर्किटेक्टले यसमा के गरेका छन् भन्दाखेरि इट्स बेसिकली courtyard design with different features in different paths like different side my different features they are connected with corridors and a courtyard inside different features material हामी हेर्न सक्छौं metal zinc plate को materials which is a very robust and to the climate अर्को how to get the northern lights north side को lights interior को लागि धेरै राम्रो हुन्छ किनकि त्यसमा बढी शेडहरु हुँदैन त्यसमा कन्स्ट्यान्ट हुन्छ र साउथ लाइट जस्तो त्यसमा फ्रम मर्निङ टु इभिनिङ धेरै चेन्जेसहरु हुँदैन र अडिटोरियमहरु होस् भित्रको हलहरुमा होस् क्लाइन्टले चाहिँ some kind of tubular some kind of cone develop गरेर skylight र north facing light को use गरेर constant and light खालको lighting building भित्र इन्ट्री गराएको छन् जसले गर्दाखेरि यो लाइट ले राम्रो खालको एम्बियन्स दिन सकोस् र दिनभरि डे लाइटले यसको फंक्शन्सहरु गर्न सकियोस् One of the architecture style we are going to use in the project is tectonic architecture. Tectonic architecture भन्नाले चाहिँ के बुझिन्छ भन्दाखेरि understanding the material and understanding the structure र structure ले चाहिँ फंक्शनलाई फलो गर्ने र स्ट्रक्चर चाहिँ हाइड नगर्ने Tectonic approach used can be understood as the balance between design and construction, form and functions. In a project, the form, function, construction, technology and materials all should speak the same language of the design. Before we start sketching and creating ideas, creating drawings, the first important thing is finalizing concept. Be clear what you want to do. Concept चाहिँ कस्तो हुन्छ भन्दाखेरि it's like a binding factor. तपाईहरु कहीँ जाँदै हुनुहुन्छ भने पहिला सुरुमा तपाईले डिसाइड गर्नु पर्यो कि म कहाँ जाँदै छु भन्ने कुरा फिक्स नभइकन हिँड्न थाल्नु भयो भने तपाई कहीँ पनि पुग्नुहुँदैन त्यस्तै कन्सेप्ट्स इज लाइक अ गोल म यो प्रोजेक्ट गर्दै छु यो प्रोजेक्टमा म के चाहन्छु भन्ने कुरा फिक्स गर्नुपर्यो र यो एकदमै इम्पोर्टेन्ट छ कि तपाईले यो स्केचिङ आइडियाजहरु क्रिएट गर्नु भन्दा अगाडि नै फिक्स गर्नुस् I can understand that it's very tempting. It's very tempting to start drawing, to start designing, creating ideas, and before we are clear about the concept. तर म तपाईहरुलाई भन्न चाहन्छु कि it's very important you are very clear what's the concept of your project. Conceptहरु different level का हुन्छन्. First भनेको urban scale मा यो भन्नाले चाहिँ तपाईको बिल्डिङ होल सिटी या होल
local area ma चाहिँ what does it means, what does it function as a building, as a structure, as a function, के काम गर्छ त्यो अन्डरस्ट्यान्डिङ गर्ने हो. सेकेन्ड पार्ट भन्नाले as a function inside the buildings, what purpose the building has, what are the function it performs. र थर्ड as a form यसले के रिप्रेजेन्ट गर्छ, what are the things it is trying to address. र पहिलो जाउँ हाम्रो अर्बन स्केलमा. अर्बन स्केलमा हाम्रो कन्सेप्ट के हुन सक्छ भनेर हेर्दाखेरि यहाँ हामी हाम्रो साइट हेर्न सक्छौँ. हाम्रो यो डार्क कलरले देखाइएको छ साइट. हाम्रो साइट चाहिँ मैले पहिले भने जस्तै इट्स भेरी क्लोज टु वाटर बडिज. र यसको साइटको कन्स्ट्रेन्ट भनेको चाहिँ यसको नजिकै रेसिडेन्सियल बिल्डिङहरू छ. र म सधैँ भन्छु कन्स्ट्रेन्ट्स आर अलवेज अपर्च्युनिटिज अल्सो. सो रेसिडेन्सियल बिल्डिङ छ, ओपन वाटर बडिज छ एन्ड लट्स अफ एक्सेसेस. यु क्यान सी कुनै एउटा एकतिरबाट मात्र आउनुपर्छ भन्ने छैन, डिफ्रेन्ट साइडबाट यसलाई एप्रोच गर्न सकिन्छ. सो हामी हेर्न सक्छौँ. फर इक्जाम्पल हाम्रो साइट छ यहाँनिर र हाम्रो साइटको वरिपरि डिफ्रेन्ट बिल्डिङ्सहरू छ, 5-6 फ्लोर्स रेसिडेन्सियल बिल्डिङ्सहरू, अफिसियल बिल्डिङ्सहरू छन्. र साइटको क्लोजमा यहाँ वाटर बडी छ. र एक्सेसको रूपमा हामीले हेर्न सक्छौँ. यहाँ हामीसँग एउटा एक्सेस छ, एउटा अर्को रोड एक्सेस यताबाट छ. हाम्रो यताबाट पनि एक्सेस गर्न सक्छौँ, यताबाट एक्सेस गर्न सक्छौँ, रोड एक्सेस यताबाट छ. र यहाँ एउटा ब्रिज छ विच इज कनेक्टिङ बिट्विन टु ल्यान्ड मासेस. र अर्को एक्सेस यो ब्रिज अन्डरबाट यता पनि छ. र even here is one more access. So you can see the site has lots of access. So our idea is, since the site is inside the city space, so city ko ekdamai core area ma cha, ra it's like a junction between many access. So site ko function ra la hamle as a stop on the journey. तपाईं एउटा साइडको सिटीको एउटा साइडबाट अर्को साइडमा जाँदै हुनुहुन्छ भने किन हाम्रो यसमा रेस्टुरेन्टहरू छ, इट्स लाइक यु क्यान बी एज युज्ड एज लाइक अ मिटिङ स्पेस. तपाईं कसैलाई भेट्दै हुनुहुन्छ भने यो ठाउँमा आउनु त्यहाँनिर भेटौँ भनेर यो युज गर्न सक्नुहुन्छ. नट ओन्ली द पर्सन हु इज कमिङ फर द लाइब्रेरी अर फर द अडिटोरियम ग्यालेरी, इभन फर द जेनरल मिटिङ स्पेस क्यान बी यो साइट चाहिँ युज हुनसक्छ. यो साइटको पोटेन्सियल भनेको चाहिँ त्यो छ. र अर्को कुरा चाहिँ सिन्स इट हेज लट्स अफ भ्युइङ एङ्गल्स, हामी हेर्न सक्छौँ कि यो कुनै क्लोज्ड छैन, अल्दो इट हेज अ फ्यु बिल्डिङ्स अराउन्ड इट, बट इट हेज लट्स अफ भ्युइङ एङ्गल्स. र यसको भिजुअल एक्सेस पनि धेरै राम्रो छ किनकि हाम्रो साइडबाट हेर्नु राम्रो वाटर बडिज र अदर साइड अफ द सिटी पनि देख्न सक्छौँ. त्यही भएर साइटलाई एज अ बिल्डिङ हाम्रो जुन चाहिँ छ एज एन स्कल्पचर चाहिँ बनाउन सक्छौँ. फर इक्जाम्पल त्यो बिल्डिङलाई भ्युइङ एङ्गलहरू धेरै छ. यताबाट हेर्न सक्छौँ, जब हामी ब्रिजबाट गइरहेछ भने यताबाट हेर्न सक्छौँ, यताबाट हेर्न सक्छौँ. र हाम्रो कन्सेप्ट के हुनसक्छ भन्दाखेरि यस्तो एउटा बिल्डिङ क्रिएट गर्ने जुन चाहिँ फङ्सनमा मात्र होइन फर्ममा पनि राम्रो हुनसक्छ किनकि इट्स अ रिक्वायरमेन्ट फ्रम द साइट. र साइटको कन्स्ट्रेन्ट र साइटको पोसिबिलिटिजहरू हेर्दाखेरि यसलाई यो सबैलाई रेस्पेक्ट गरेर हामीले यदि डिजाइन गऱ्यो भने वी क्यान क्रिएट समथिङ. र हाम्रो बेसिक अर्बन स्केलको आइडिया भनेको चाहिँ इट्स लाइक अ स्टप अन द जर्नी. कुनै एउटा इट्स नट लाइक अ बिल्डिङ एट द एन्ड अफ द सिटी, बट इट्स लाइक अ बिल्डिङ इन द मिडल विच जोइन डिफ्रेन्ट पार्ट्स अफ द सिटी. The second concept is a function. र यो बेसिकली भन्नुपर्दा हामीसँग प्रोग्राम छ
के रिक्वायरमेन्ट्स छ के बनाउनु पर्छ भन्ने कुरा र त्यो फंक्सनहरु एकअर्कासँग कसरी इन्टर्याक्ट गर्छन् र त्यो फंक्सन र युजरले त्यो फंक्सन कसरी युज गर्छ भन्ने कुराको कन्सेप्ट हो र बेसिकली हामीले पहिले सुरुमा एस्टाब्लिश गरिसकेको छौं कि हामीसँग बेसिकली 3 चंक्स अफ फंक्सन छन् पहिला लाइब्रेरी सेकेन्ड ऑडिटोरियम र थर्ड भनेको क्याफे एरिया र फर्स्ट फंक्सन कन्सेप्ट अफ प्लानिङ भनेको सेन्ट्रलाइज्ड हुन सक्छ सेन्ट्रलाइज भन्नाले मतलब जब युजरहरु आउँछ देयर इज ओन्ली वन इन्ट्री एन्ड एक्जिट पोइन्ट सो हामीले भन्न सक्छौं कि यहाँनेर एउटा इन्ट्री रिसेप्सन हुन सक्छ र त्यो एउटा इन्ट्री एन्ड एक्जिट पोइन्ट र त्यो पोइन्टबाट सबै ठाउँमा युजरहरु जान सक्छन् फर एक्जाम्पल तपाईहरुको लाइब्रेरी जानुहुन्छ भने पहिला इन्ट्री गर्नुस् त्यसपछि लाइब्रेरी जानुस् अथवा ऑडिटोरियम जानुस् अथवा क्याफे जानुस् र सेकेन्ड प्लानिङ कन्सेप्ट हुन सक्छ डिसेन्ट्रलाइज यसमा के हुन्छ भन्दाखेरि तपाईहरु सबै फंक्सनमा इन्डिभिजुअल स्ट्यान्ड गर्छ फर एक्जाम्पल हामीसँग लाइब्रेरी छ यहाँ ऑडिटोरियम छ र क्याफे छ भने each function has their own entry and exit and can function individually irrespective with other र हामीले यो प्रोग्रामको लागि चाहिँ मिक्स यो दुईटैको मिक्स युज गर्न कोसिस गरेका छौं त्यो आइडिया के छ भन्दाखेरि किनकि लाइब्रेरीको आफ्नो ओपनिङ टाइमहरु हुन्छ ऑडिटोरियमको ओपनिङ र क्याफेहरुको आफ्नै ओपनिङ टाइमहरु हुन्छ र आइडिया चाहिँ छ के छ भन्दाखेरि लाइब्रेरी बन्द भएको बेला पनि क्याफे अथवा ऑडिटोरियमहरु ओपन हुन सकोस् र सेन्ट्रलाइज गर्दाखेरि चाहिँ कुनै पनि एउटा पार्ट बन्द गर्ने र अर्को पार्ट खोली राख्ने गर्न सकिदैन किनकि समटाइम्स लाइब्रेरी तपाईको 6 7 8 मा बन्द सकिन्छ भने क्याफे मिडनाइट सम्म पनि खुल्न सक्छ स्पेशली इन द समर टाइम राइट त आइडिया चाहिँ के छ भन्दाखेरि इन्डिभिजुअल गर्दाखेरि चाहिँ प्रब्लम के हुन्छ भन्दा इट एक्ट्स लाइक अ 3 डिफरेन्ट बिल्डिङ रादर देन वन बिल्डिङ र हाम्रो यसमा कन्सेप्ट चाहिँ के लेख्छ इट्स अ मिक्स अफ सेन्ट्रलाइज्ड एन्ड डिसेन्ट्रलाइज्ड we still have a separate entry and exit हरेक फंक्सनले आफ्नै इन्ट्री र एक्जिट पनि छ र they are also interconnected एक अर्कासँग इन्टरकनेक्टेड पनि छ फर एक्जाम्पल कोही मान्छे ऑडिटोरियमको लागि आएको छ वो ऑडिटोरियममा गयो वो आफ्नो त्यसमा आफ्नो युज गरिसकेपछि म क्याफे जान्छु भने उलाई फेरि बाहिर आउनु पर्दैन उ डाइरेक्टली सेन्टर भित्रबाट क्याफे पनि जान सक्छ सिमिलरली लाइब्रेरीबाट पनि तपाईं लाइब्रेरी जानुभयो आफ्नो 1-2 घण्टा आफ्नो स्टडी गर्नुभयो त्यसपछि म अब ब्रेक लिन्छु भनेर तपाई सिधै क्याफे जान सक्नुहुन्छ सो दे आर अल इन्टरकनेक्टेड सो दिस इज द फंक्शन वी आर ट्राइङ टु युज इन आवर प्रोजेक्ट The third part of the concept is of the form. यसमा चाहिँ हामीले के डिजाइन गर्न सक्छौं भने बिल्डिङ को स्ट्रक्चर कसरी डिजाइन गर्न सकिन्छ कि फर्स्ट लार्ज ओपन स्पेसेसहरु एटेन गर्न सकियोस् र सेकेन्डली मैक्सिमम युज अफ नेचुरल लाइट्स Since our site is in northern hemisphere, very close to Arctic area, natural light is very sparse, and we like to use it as much as possible. So, main idea is कसरी concept के हुनु पर्यो भन्दाखेरि फर्म चाहिँ त्यसरी डिजाइन गर्नु पर्यो त्यसरी ओरिएन्ट गर्नु पर्यो त्यसरी स्ट्रक्चर हुनु पर्यो First, we have large open spaces because it's a public building where we expect lots of people, lots of users. And second, how to maximize the use of natural, how to bring in the natural light and use it from the more early morning to the evening until whole day. So, हामीले यसै कन्सेप्टमा के डिसाइड गरौँ भन्दाखेरि our building should have in an urban scale should be a junction
for all the city people, and it's not a destination, but it's like a stop in the journey. It's not a people त्यो मात्र मान्छे आउने भएन, just like particular use चाहिएको छ, but it can be as like a stop, people going from one side of the city to the other side. First urban scale ma. Second step ma हाम्रो functionsहरु चाहिँ, we have 3 main functions in the project, र त्यो functionsहरु individually पनि function गर्न सकोस् र तिनीहरु बीच एक अर्कामा पनि interrelated होस्. र third मा as a form, हाम्रो form यस्तोरी डिजाइन गर्न सक्नु पर्यो कि we could gain large open spaces and maximize use of natural daylight. Let's start the design process. Here you can see our site, and you can see the different buildings around it and the different roads and access. Let me just bring it a manifold. So we are going to use sketches and basic block model to design. I have some styrofoam block which I have made for the project. You can see this. We have around 6-story building here, residential building, and another 6-story building here, another residential building, and another residential building here. So our site has north-south alignment this way. So roughly north and south. So that's our site orientations. These are our site context. So as we have already established that our buildings should have a 3 function. Main library function, then cafe function, and auditorium and gallery functions. So the first idea is to understand what is the correct positioning of the building. We always start गर्दाखेरि चाहिँ जहिले पनि block model बाट idea. It's just an idea. It doesn't have to be finalized, you know. Just to give idea how big and how much it takes at the site. All right. So हामीले के देख्न सक्छौं भन्दाखेरि हाम्रो site को orientation north south east. It's not like a straight to our site. र हामीले straight building like neighboring building हरुको context मा straight राख्यौं भने, so you have a angular facing. जब हाम्रो sun from east to west rise गर्दछ, so यो site मा मात्र south facing को maximum use हुन्छ र northern side यो side मा आउँछ. र अर्को एउटा आइडिया के हुन सक्छ भन्दाखेरि in order to maximize the use of daylights, किनकि र हाम्रो अर्को next idea project मा के छ भन्दाखेरि is try to make it more sustainable, so like using solar panels for the energy generations. Idea के छ भन्दाखेरि why don't we turn it to the south building, so that at least one face of the building get a maximum south facing, and another part is facing to the north. र हाम्रो अर्को site को constraint के पनि छ भन्दाखेरि it's very close to other building. यहाँ हेर्न सक्छौं हाम्रो building चाहिँ एकदमै almost अर्को building सँग attach हुन लागेको छ. र how to solve that thing, how to so that our building is not imposing or casting lots of shadows. हेर्न सक्छौं हाम्रो building ले यदि यो orientation मा राख्यौं भने र पनि हाम्रो we get a lot of south light,
but hamanda pachadiko building will lose lots of south, which is not preferred. Designing भनेको हाम्रो आफ्नो बिल्डिङलाई मात्र कसरी राम्रो बनाउने भन्ने हैन, हाम्रो बिल्डिङले वरिपरिको अर्को बिल्डिङलाई पनि असर कम चाहिँ भन्दा कम असर गरोस् र एड्रेस गरोस्. It's all about addressing the context. भनेकै आफ्नो साइड भित्र नत्र भए त आफ्नो साइड मा जसरी राख्नु भए नि हुन्छ भन्न सकिन्थ्यो. त त्यसो गर्नुको सट्टा it's also addressing वरिपरिको कन्टेक्स्टमा के छ, हामीले अर्कोलाई इन्क्लुसिभ गरिरहेछौँ कि स्यारो क्रिएट गरिरहेको छौँ कि त्यसको स्टडी पनि गर्नु. त्यही भएर साइट स्टडी डिजाइन गर्नुभन्दा अगाडि एकदम इम्पोर्टेन्ट हुन्छ. र हामीले हेर्न सक्यौँ एटलिस्ट साइट स्टडी र ओरिएन्टेसनले चाहिँ एटलिस्ट एउटा के आइडिया चाहिँ दिन सक्छ भन्दाखेरि हामीलाई हाम्रो बिल्डिङहरू यदि इन्स्टेड अफ गोइङ स्ट्रेट टु द साइड लाइन, if we try to follow the north-south orientation, south solar orientation like follow गऱ्यो भने चाहिँ हाम्रो south maximum sunlight gain गर्न सकिन्छ. र अर्को कुरो, we have a south wall and we have a north wall and we have a roof. So north lighting is very good for reading because they are soft light and they are constant. They don't change that much during the whole daytime. So it's a very good for reading functions and all other internal functions, unlike south facing. And south facing lights is very good for relaxing. So एउटा के पनि हाम्रो आइडिया दिन सक्छ भने भन्दाखेरि, what if we put northern functions like reading spaces on this side and all the functions like restaurants and interaction spaces this side. After we studied the orientation of the sun, which will help us to maybe give an idea, maybe we should turn our building an angle with respect to the side. अब अर्को प्रब्लम हाम्रो साइडको कन्स्ट्रेन्ट के छ भन्दाखेरि the building you can see here is very close. यो साइडको कन्स्ट्रेन्ट र यो साइडको पावर भनेकै it's inside the city. इनसाइड द सिटी हुनुको मतलब के हो भन्दाखेरि यसको युज फङ्सन धेरै राम्रो हुन सक्छ र यसको अर्को इनसाइड द सिटी हुनु मतलब द साइडमा तपाईको त्यति ओपन स्पेसेस बढी छैन, साइडहरुसँग वरिपरि नेबरिङ बिल्डिङहरुसँग भेरी क्लोज छ. सो यसमा कसरी सल्भ गर्ने कोसिस गर्न सकिन्छ भन्दाखेरि हामी एउटा स्केचमा हेर्न सक्छौं. लेट मी ट्राई टु ड्रा दिस. सो हाम्रो लेट्स से this is our site, right? So we have a very close northeast side ma hamro euta building cha, neighbor building, very close. And hami अहिले के सोचिरहेको छौं भन्दाखेरि let's try to put a building, a big building here. यो हाम्रो साइड हो र हाम्रो यो साउथ वेस्ट फेसिङ साइडमा छ. यसले के गर्छ भन्दाखेरि यसले जुन सन साउथबाट लाइट आउँछ त्यो नेक्स्ट नेबर बिल्डिङको लागि पुरै छेकिदिन्छ र इट क्रिएट्स अ डार्क LA which is not very good for anyone. यो हाम्रो बिल्डिङको लागि पनि राम्रो हुँदैन र नेबर बिल्डिङको लागि पनि, because it's a we have to remember they are residential building, right? They need light. So it creates a dark LA. So यसको अर्को सल्भ कसरी गर्ने त अब यसलाई भनेर एउटा एप्रोच कसरी हुन सक्छ भन्दाखेरि let me try to draw this here. So this is our neighbor building and let's say this is our side, right? So instead of having rectangular building, why don't we try to turn this way? So we turn it in angle. Let's say our building is something like this. First thing, it helps to create a distance between the neighbors. You can see neighboring buildings, but they may far distance. It's a good, quite a healthy distance between two buildings. Also saying
it also helps to provide solar light, sunlight to the building, neighboring buildings. एक त यो हाम्रो दुईटा बिल्डिङको बिचमा राम्रो डिस्टेन्स क्रिएट गर्न सक्छ र अर्को यसको फाइदा पनि के छ भन्दाखेरि नाउ इन्स्टेड अफ हाम्रो ओल्ड डिजाइनमा वी युज्ड टु हैव अ नर्थ वाल, साउथ वाल एन्ड रूफ तीनटा थियो भन्दाखेरि अब हामीसँग north facing and south facing मात्र छ. There is no basically no roof structure. So हामीसँग अब north facing wall छ, south facing wall छ. So यसलाई एकचोटि यसको एडभान्टेजेसहरु स्टडी गरौँ. Let me draw this out. So यो हाम्रो side छ यहाँ, हाम्रो neighboring building. Let's say our side is here, right? So let's say we are thinking of something turning like this, right? So यसले के गर्छ भन्दाखेरि we have a south facing wall here, which have a south light, and let's say a north facing wall which has a northern light, right? र यसको north र south light को आफ्नै युजहरु हुन्छ. North light is very good for reading purposes. जुन चाहिँ हाम्रो प्रोजेक्टको लागि एकदम इम्पोर्टेन्ट छ, किनकि इट्स अ लाइब्रेरी, इट्स अ Mediatheque where people will study there. So हाम्रो फंक्शनहरु जुन रिडिङ फंक्शन्सहरु हाम्रो बिल्डिङको यो पार्टमा राख्न सक्छौं. र southern facing light is very good for relaxation and enjoyment. So हाम्रो cafe एरियाहरु यो साइडमा राख्न सक्छौं. And also southern facing we can use this wall as a solar panels. So हाम्रो यो solar panel पे use गर्यो भने यो साइड cafe area र solar panel र यो साइडमा गर्यो भने हाम्रो यो ओरिएन्टेसन र यो एंगलले चाहिँ हेल्प गर्न सक्छ. अघि हामीले देख्यौं कि साइट ओरिएन्टेसनले गर्दाखेरि हाम्रो साइटमा के instead of going align with our side, if we align with the sun orientation, गर्यो भने हाम्रो बिल्डिङलाई south facing र north facing light र north facing गराउन सक्छौं. र north facing light which is very good for reading, and south facing which is good for relaxation, and so solar implications. So यो सम्म हामी पुगेको थियौं र हाम्रो स्केचेसबाट के देख्न सकेको थियो भन्दाखेरि if we tilt the building, then maybe we will create a nice distance between the existing building there. Like tilt गरेर हेरौं. Instead of going straight, if we tilt the building, हेर्न सक्छौं. Same three functions र building चाहिँ हामीले tilt गरेका छौं. र यसले के let's see like this one. र tilt चाहिँ मैले in order to get some variations मैले for example यो building लाई 45 मा tilt गरे भने यो बाँकी दुईटालाई चाहिँ 40 एंगलमा tilt गरेको छौं. र यसले चाहिँ के गर्छ भन्दाखेरि यहाँ जब visual angle हेर्दाखेरि चाहिँ all linear एउटै monotonous नहोस् र some kind of angle create हरू गर्न सकोस् र some edges some conflict पनि होस् र मिलेर बसेको जस्तो पनि होस् र contrast because they are not in the same angle, and harmony because they are all tilting, right? So some kind of language create गर्न खोजेको छौं. So if we go हामीले यहाँ दुईटा कुरा एस्टाब्लिश गर्न छ, एउटा sun orientation र अर्को angle, so that we have a good distance between a neighbor and our new building. So हाम्रो तीनटा फंक्शन छ र अहिलेसम्मको हामीले के पुग्यो भन्दाखेरि हामीले तीनटा फंक्शन एस्टाब्लिश गर्यौं. तीनटा फंक्शनमा interrelation हुनेवाला छ. They all are going to get their own access and they are going to get interconnected. अर्को कुरो we turned it not along to the side line but along to the solar orientations. And the third one, we tilt it so that we have a good distance between from our neighboring buildings. अहिलेसम्मको डिजाइन प्रोसेसले हामी कहाँसम्म पुगेछौं भने let me draw it. So we have our side here. We have
neighbor buildings. हामीले बिल्डिङलाई साइड ओरिएन्टेड 16 ओरिएन्टेसन टर्न गऱ्यौँ र vertically also 45 टर्न गऱ्यौँ र हामीसँग 3टा ब्लक छ र दुईतिर टर्न गर्नाले गर्दाखेरि अहिले हाम्रो साइडमा सेक्सनमा हेर्ने हो भने we have building like this, second building and third building गरेर 3टा हाम्रो बिल्डिङ भएको छ र अर्को कुरो चाहिँ हाम्रो साइडको अब एक्सेस इट्स lots of access you can see this all the way turned and we have a distance from the neighbor building. It's very close to the ground. जब the building turn गर्नुहुन्छ एंगलहरु एकदमै sharp negative spaces हरु क्रिएट गरिरहेको हुन्छ यसले र अर्को एउटा आइडिया के हुन सक्छ भन्दाखेरि let me अर्को एउटा आइडिया चाहिँ we raise the platform. So हाम्रो building यहाँ छ र यही structure लाई हामी let's say we raise it 1 floor up. So instead of sitting there, now the building sits like this, right? So your ground floor लाई चाहिँ हामी parking हरुमा use गर्न सक्छौं because direct access from the ground. And then the southern side ma, so northern side बाट हामी entry हरु parking र southern side मा चाहिँ हामी slope create गरेर because if you remember the southern side is facing towards water bodies, so we can create a slope with a grass and people can sit here and enjoy. So it can be up an access people को कोही हिँडेर आउँदैछन् भने यहाँबाट डाइरेक्ट एक्सन हुन्छ कोही बाइक अथवा कारमा आउँदै हुनुहुन्छ भने यो northern side बाट एक्सेस हुन सक्छ. So which is directly underneath the building, and it also helps to create a good distance between the building and the ground level. And so हामीले जुन यो प्लेटफर्म रेज गरेको छौं त्यसलाई चाहिँ 3 मोडलमा हेरौं. Let's say it's a 1 floor raised हामीले यहाँ रेज गरेको छौं and how it impacts and see if it's a good idea. That's our building, that's our restaurant, no, that's our restaurant area, and that's our auditorium area. Okay, यसरी building raise गर्दाखेरि चाहिँ हाम्रो आइडिया चाहिँ के छ भन्दाखेरि you can see now it has a this is a area in front of our cafe which can be used as a viewing angle towards the water bodies. र हामीले यदि यो स्पेसलाई as a gradual slope towards the side गर्न सक्यो भने it can be a walk through to the building. र यहाँबाट road access बाट you can get a really nice visual angles. र यो turn ले गर्दाखेरि you can see when people are coming from this side, you just don't only see the front part of the building but also all 3 parts. तीनटै साइडलाई देख्न सकिन्छ र whole building कस्तो छ भन्ने कुराको एउटा आइडिया लिन सकिन्छ. र since we are raised and we are expecting all the cars and the cycles they access from this side, so directly basement which is basically a raised ground floor मा direct access गरेर र lift staircase को through up माथि access गर्न सकिन्छ. So it solves a problem because now we don't have to go through the basement. It solves a issue of the access, and it also provides an advantage of viewing angle towards the water bodies. The major material considered for the buildings are glue lamp and for the structures and glass panels for the openings. Glue lamp banale it's a basically laminated timber glued गरेर multiple layers of timber like glued गरेर
बनाएको स्ट्रक्चरलाई ग्लु ल्याम्प भन्छ. दिस इज बेसिकली अ सर्टकट फर ग्लुड ल्यामिनेटेड टिम्बर. र यसको फिचर्स के छ भन्दाखेरि इट्स अ भेरी स्ट्रङ but light structure, and it's a natural, it gives a natural textures to the buildings, and it's a very flexible in design, since you can laminate in pretty much whatever shape you can. It's very flexible in use and very lightweight and very natural in presence.